أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله سره وعلانيته. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل الضلال. والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وعلى آله وأصحابه ومن تدين بدينه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون المستمعون الكرام، أوصيكم عباد الله ونفسي الخاطئة بتقوى الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas dayn ha kapudji iban sanglit pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat iban salam ha jungjungan natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, iban sin ahli niya sarta' sin manga sahabat niya katan. In mahuli, in tindian sin pangadjian natu' ha dum ini atawa kan topic sugpat sin pangadjian natu' sin amuin simana limabay yadtu tungud sin kasuchihan. So, naubus na kita ha tungud sin kasuchihan batin, damikkiyan ha tungud sin kasuchihan jahir. Bagas natu' na nalilay yadtu. Kiyawa' dayn ha kitab Minhajul Muslim. Kitab Minhajul Muslim, siyulat hi Abu Bakar Jabir Al-Jazairi. Biya' sin agi ku, hati niya piyunan natu' dayn didtu, sabab in kaibanan kitab fiqh, wala' nila nasabbut in pagsuchi sin batin. Adapun ha kitab Minhajul Muslim, nasabbut didtu in pagsuchi dayn ha batin, iban pagsuchi sin jahir. Amuin ha lawm iban sin matampal amuin pa guwa'. So, balikan ku sadja, in pagsuchi sin batin, muna-muna subay suchihun sin manusiya' in ginhawa, in nafs, in ginhawa niya, dayn ha bakas sin maasiyat iban sin dusa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, in pagsuchi didtu, subay siya magtawbat. Amuin, بالتوبة الصادقة, amuin tawbat bunnal. Biya' sin nasabbut ha lawm sin Qur'an, amuna in tawbatan nasuha. Ikhlas karna' sin Tuhan, pag'ubus di' niya pagbalik-balikan, pagsusunan niya, parakala' yadtu. Amu in pagngānan tawbatan nasuha. So, amu in pagsuchi ha batin, hambuuk didtu suchihun ha parakala' batin, amuna in ginhawa. In ginhawa ta ini biya' na sin agi pagkalummian siya. Tiyap-tiyap in manusiya' maghinang maasiyat, maghinang dusa, ay dusa pa manusiya', dusa pa Tuhan, katamakan atawa kan kalummian in ginhawa niya, in nafs niya. Bang yadtu tumaud ampa tumaud, sahingga in asal-asal siya maputi', mahinang siya umitum. So, in paglanu' didtu, in pagsuchi, biya' katu', biya' manga tamungun, in paghugas, in pagdakdak kaniya, subay pagtawbatan in dusa nahinang iban sin maasiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikaduwa didtu, pagsuchi batin, amuna in suchihun in pangatayan. In lummi' makapikit atawa kan makatapu' ha lawm sin atay, biya' na sin sakit, amuin kasirik, iban sin laung ta na pagsak, atawa pagduwa-ruwa sin manusiya'. Damikkiyan in takabbur, sakit iggil, jangki, atawa kan ihid, iban sin riya', iban sin sum'a, iban sin ta'assub, awn sa tu biya' laung ta na biya' pagbansag, pantug kinaku' bayni-bayni, in turunan namu' bayni pagmalaki niya biya'. In yadtu sakit siya ha lawm sin pangatayan. In parkala' yadtu, subay da sa pagtawbatan pa Tuhan, iig siya. Jari ba, ha tungud sin pagsuchi sin jahil, biya' sin nasabbut yadtu. Muna-muna, طهارة من الخبث. Suchihun in ginhawa baran amu in dampal pa guwa'. Dayn ha khubus. In khubus ini, amu in dayn ha bakas mangjamban atawa kan bakas nangihi'. Hati niya magpaupu'. Magpaupu'. Na, asal pangadjian natu' biya' diin in aturan sin pagpaupu'. Sabab in manga sila bukun Muslim, in hinangun nila biya' katu' biya' pitna, atawa kan pangudju'-ngudju' ha Muslim, laung na in Muslim magkaput sin tai' niya. Pagka laung na in kami di', hati niya katas atawa manga tissue atawa unu biya' yan. Ini yadtu lilayun natu' marayaw. Supaya kitaniyu di' maudju' sin manga parkala' yadtu. Awn aturan sin pagpaupu' ha sara' sin agama. Damikkiyan didtu laung ta na in khubus biya' manga dayn ha nangihi' kaw, atawa awn gimuwa' kaymu madi, iban sin madi. Nalupa sadja aku yadtu in madi, gumuwa' siya, bang aku in nalupa, amu in hawlihan sin ihi'. Hati niya biya' sin lagbus sin manni' yaun. Damikkiyan in madi, gumuwa' siya muna dayn ha ihi'. Sa' biya' puti', sa' biya' lagbus sin manni' yaun. In yadtu najis. In pagsuchi kaniya, biya' da sin pagsuchi ta amu in bakas kita nangihi' paupuan, sahingga maig in katan yadtu in bakas in danduk katan. Amu in pagsuchi. Sa' yadtu pangadjian natu' susungun. وطهارة من الحدث, iban magsuchi dayn ha hadas. In hadas didtu atas duwa parkala', hadas akbar iban sin hadas asgar. Hadas dakula' iban hadas asgar. In hadas akbar kumajat sa subay payguan. Kasi manga junub, atawa kan nakataga inup siya usug babai na awn gimuwa' kaniya manni, karna' naman niya biya' awn rahmat. Ya, rahmatan siya, in yadtu subay siya payguan. Damikkiyan, ha tartantu ha bangsa babai, biya' na sin manga dugu' haid atawa kan nipas. Amu in dugu' bulan-bulan, iban sin dugu' kapin dayn ha pag-anakan. Puas sin kapatan adlaw, sampay pa kanuman adlaw, matapus na siya, subay niya yadtu payguan. In ngan niya yadtu hadas akbar siya. Yadtu in laung ta na amu in pangadjian natu' tungud sin parkala' yadtu. Na, in yadtu parkala' siya yadtu, amu in pagsuchi, amu in ha guwa' jahil. In batin biya' na sin amu in biya' nasabbut natu' kaina, biya' review sadja. So, biya' mari kita pa tungud sin parkala', ingatun sin Muslim, labi awla in biya' katu' maas, ama' iban sin ina'. Kiyawajiban kita umingat, supaya awn hikapanghindu' ta kumugdan ha manga kaanakan ta, ha manga anak apu'. Kiyawajiban yadtu. Sa' sawpama in usug mag-usaha, in babai busy biya' yan, in kan maghinang ha lawm sin bay. Subay nila dihilan waktu umingat sila. Kasi manga parkala' ini pag-ibadat, sara' tungud sin pag-ibadat. Ini yadtu kiyawajiban in tiyap-tiyap Muslim. Wayruun hangkatau dayn kātu'niyu in ma-exempted laung sin bahasa Anggalis. Katan taniyu kawajiban. Sa' in mahinang alim, in mahinang doctorate, in mahinang, unu ba, magister laung sin Arab. Hanggang katu' amuin, unu ba. Mahinang siya amuin. Damikkiyan mahinang siya ustad, mahinang siya guru. Ini yadtu wala' kiyawajiban in katan. Wala'. Bukun biya' sin amuin parkala' ilmu', pagtuhan, pag-ibadat, biya' ini sara' manara' katan. Ini yadtu kiyawajiban kitaniyu. So, in hinangun sin biya' kātu'niyu maas. Bang awn dapat in ilmu' fiqh ini, sulatun taniyu yan. Asal da, makajari kaw mag-review da ha bay, issue sin taga cellphone, bang malingkat sulatun mu hinangun biya'-biya' kudigu yan. Supaya awn hipanghindu' mu ha manga anak mu. Sa' pa adlaw mahuli, in mangi' didtu ha adlaw mahuli. In didtu biya' sin saparati da di ha dunya. Awn mag-complain kātu'niyu. Biya' sin di, hati niya saraun biya' sin parinta. Na in didtu damikkiyan. In mangi' didtu di ha dunya, in lasa natu' mag-anak, hinangun natu' in katan bang man sila karulan sadja. Lasa sin usug ha asawa niya iban sin manga anak niya. pa-rule. Na in mangi' didtu, amu in kalasahan natu' di ha dunya, piyaru-rule natu', minsan agun di' natu' kagausan. Dahun natu' magpananap bang man sila karihilan ka. In mangi' didtu, sila in mag-complain katu' ha adlaw mahuli. Sa' in anak, in asawa, mag-complain sila ha bana, ha ama'. Hati niya bang sila wala' kiyahinduan, nabaut ha tungud sin parkala' agama. Hangkan yadtu in maas, especially in usug biya' katu'taniyu, unu-unu in mahasil taniyu ilmu', ay duun na kalabay ha khutbah ha adlaw Jumaat, ha pag-seminar, atawa kan mangadji' personal, adult education, ha masjid supaya umingat. Atawa kan ha manga YouTube ini, amu in umukab kaw, pangadjian mu yadtu, dungugun mu. Hati niya in yadtu, hipaghindu' ta ha manga anak ta, anak asawa ta. Lumawag kita dan. Asal da sa in maghindu' ini, amu in parkala' agama, sumud in saytan, dihilan nila kaw biya' karu', hukaw, lisuan kaw biya' ini, biya' ini. So, in kita maas, subay kita maingat, amu in lumag strategy kapandayan. Pangadjian ta in anak ta, bang sawpama kabayaan nila tu, subay biya' awn pagmerienda muna, ampa sila biya' mangadji' dumungug. Na, biya' yan ta, makagaus-gausan ta. Bang sawpama busy in maas, na, awn yan waktu di ha Manila, maglipuas kaw sin manga anak mu. Oh, tug pa kaw in anak mu piya-school na, isab lima pa. Awn waktu di ha Manila. Atawa kan makauna in ama' sumud hinang. Awn sa biya' maghinang sampay asawa, ha call center dum. Maglipuas ba? Kahalat, wayruun time. So, in kitaniyu biya' parents, subay kitaniyu lumag dan, amu in waktu, amu in na duun kaw. Minsan na kuman 5 minit, 10 minit, 30 minit. Amu in makapas sampay in pamandu' sin agama Islam. Ubus in manga anak ta, lawagun ta biya' ini pa nila. Unu ba? Amu in, bang hawnu sila biya' makawa' ta. Awn yan bata', bang matu biya' manga pag-amahan, dumungug kaymu. Awn yan pag-amahan mu di', subay mu isab lubakan. Awn sa biya' lubakan mu di' na dumungug. Bang man biya' marupa magjuru' na yan biya'. Hati lumag ku didtu biya' kapandayan. Kapandayan. Hangkan yadtu laung sin Tuhan ha lawm sin Qur'an. Hinduan niya in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Agad niya in kitaniyu katan ummat niya. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Panaabit kaw pa agama Islam, sa' in panaabit mu, subay awn kapandayan mu, bil hikmah. Awn kapandayan mu, hawnu siya biya' makawa' mu yan, especially anak mu, anak sin bay. والموعظة الحسنة, iban subay kaw maingat magbijaksana yan. Awn biya' laung ta na biya' imumungan lamma-lambut, marayaw. Awn yan bata' bang mu kaslahun, lubakan mu, pa na magrebelde. Pa na magjuru'. Sa' lawag, lawag kaw dan. Bang sawpama tuud laung ta na biya', in mahinang nila tuud biya' laung ta na biya', sabab hikalunuk nila niya. Sabi aku, bihan mu load, awn pag-game ku 10 pilak. Bisa. Bang man sa dumungug kaymu. Atawa bihan mu biya' manga french fries yaun, merienda muna, bini-bini katan. Tinibiat in kahalan sin biya' katu' maas. Sabab in mangi' didtu ha adlaw mahuli, in anak ta magtuntut katu' ha adlaw mahuli. Biya' sin hal sin manusiya' amu in ha lawm sin narka', tuntutan nila in Iblis. In Iblis, kumplainan nila tudju pa Tuhan. Ya Allah, na di' kami mabaya'. Hangkan kami nakari pa lawm sin api narka' jahannam, kiyataykuran namu' in pagtag-ipun kaymu, in paghinang marayaw. Iban tiranan in kami makahinang mangi', awn na nasat kamu Iblis. So, bihaun, kumplainan namu' siya. Dihilan sin Tuhan kawasa in Iblis mag-explain. Sa' mag-explain siya ha lawm sin narka'. Hinangan siya mimbar dayn ha kayu. Yaun siya timitindug ha lablab sin kayu, naghutba siya. In hutbaan niya, amu in manga tau narka' katan. Amu in nag-complain kaniya. Na laung sin Iblis kanila, laung niya, ayaw niya problema, ayaw. In aku nanaabit sadja kaniyu. Kaingatan niyu in aku, hati niya, bakas aku kiyamurkaan sin Tuhan. Nakapaglost kuman aku pa Tuhan. Ubus wala' na aku iyampun. Sa' kaumul-umulan way na. Sin aku laung niya, matarrang yan in Qur'an. Biya' naug mawn kaniyu, awn manga kaguruhan maglilay kaniyu, biya' ini, biya' ini, unu in mangi', unu in marayaw, unu in diyaakan, unu in piyanglangan. Ubus biya' unu na problema niyu, ayaw. Bukun aku laung niya biya' sin sultan, amu in manaabit kaniyu, lugusun ta kamu, biya' uturan, ubang kamu di' magad. Uy, in aku, Awn sadja kapandayan ku. Oh, manasat kaniyu. فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Na ayaw niyu aku blema, sa' blemun niyu in ginhawa-baran niyu. Na wayruun na mahinang sin tau nagkumpiyan niya duun. Na, damikkiyan in anak taniyu. Awn waktu in kiyalasahan natu' di ha dunya, anak asawa taniyu, sila in magcomplain katu'. Mayta'? Sabab wala' ta sila naraak nangadji'. Wala' ta piyagtuyuan, wala' ta piyasampayan ba ini kayni, sa' piya-iskul sadja. In mag-iskul yadtu marayaw. In mag-iskul hambuuk yadtu sabab tindugan sin pag-ibadat nila. Mayta'? Mahinang nila kabuhianan. Bang sila mahinang professional, makahinang sila. Sumannang sila, bukun sila binsana' tuud. Ubus awn sustento sin baran nila. Sabab awn sila gadji. Karna' matunay nila in daakan sin Tuhan. Di' na kagaus-gaus nila. Biya' pinantang. Sumagawa' in mangi' didtu, kalupahan ta in magpangadji', kalupahan ta. Awn yan biya' manga laung ta pangaddatan, di' na Muslim, di' na kita madtu pa Christian, sa' pa Muslim. Ini ini di' na sab sin kaawaman ta. Bang sawpama awn anak niya hangpu', in maingat na tutuyuan mag-iskul, in di' maingat na di' madrasa na kamu. Biya' sa kaula-ula, biya' in pangatud didtu, in agama, biya' mababa'. Magaan katu' in pag-agama. Bang awn dapat, papangadjiun ta, papag-iskulun ta in manga anak ta, papangadjiun ta sila. Mahinang sila guru, ustadz, mahinang sila professional, degree holder. Mataud labi marayaw. Sabab kagunahan tuud ha waktu bihaun, sawpama alim kaw, sa' bukun kaw professional, magbidda', amuin alim kaw, professional pa kaw, magbidda' yadtu. Makada'wa kaw pang international. Nasakup in duwa pangadji', pangadji' agama, pangadji' dunya. Amu in makamula katu', awn waktu yadtu, bang parkala' agama, biya' sa pa dati, biya' magaan ba katu'. O, di' na aku mamung biya' kaniyu, mismu ha baran ku biya'. Kasaan natu' sin manusiya' biya' katu' kaniyu. Atawa kan bang sawpama mangadji', ba iskul, ha lawm sin lima adlaw. Bang awn dapat lisag upat pa in ina' magbati' na biya'. Biya' katu' pagsaddihan natu', karna' mangiskul anak nila. Sa' mari pa madrasa, wayruun. Pagpuas subu, matug pa isab in ina' biya'. Biya' wayruun, biya' bukun tantu mahalga' siya bukun. Bukun na sa tuud in pag-iskul, magamit natu' di ha dunya pagkabuhianan. Sa' ayaw natu' lupahun in tudju pa adlaw akhirat. Sabab ini temporary sadja di ha dunya. Ha. Wayruun na humaba' umul, na bangsa nabi Nuh tanu, biya' kan Nabi Allah Nuh. In Nabi Allah Nuh, nasabbut ha lawm sin Qur'an, in umul niya 1000 tahun, less kayman tahun. So, biya' pila yadtu na, 900 iban kayman tahun. In yadtu umul niya before sin tawpan, amu in before sin amu in biya' latap yadtu. After man sin latap, nabuhi' pa in Nabi Allah Nuh 750 tahun. So, in umul niya 1300 tahun. In Nabi Allah Ibrahim, 4000 tahun. Na, in kita ini, pila in umul taniyu, ka'numan tagtu tahun, ka'numan kayman. Labi-labi in parkala' COVID ini, biya' tumtuman niyu. In sakaula-ula dumagbus dayn in manusiya', di' na biya' sin mihantang patay bunu' yaun. Sa' mayta', bang kugdanan sin COVID, manga 3 adlaw, 5 adlaw, patay mugtud. Para kikita' mu, nagpapanaw, malasig siya. Parkala' ini. Parkala' ini mag-ubusan siya. Bang kaw businessman, mag-ubusan siya. In COVID ini. Labi awla bang kaw sibi'-sibi' in kapital, tiyu'-tiyu', maubus tuud yan siya. Damikkiyan tau, mag-ubusan tau. Biya' tumtuman niya tu biya' kiyanasihat namu' last, I mean, last year pa tu. Amu in kitab laung ta, amu in kawl sin Ibrahim ibnu Salukiya. Ina, awn didtu dayn ha manga 11 yadtu, amu in maghapin. In katan yadtu naghapin na, biya' hambuuk duwa ra kunu' naghapin bihaun. Laung niya bang, laung niya magsibu' na in tahun, in date, biya' sin laung ta na year 2020. Yadtu? Tina sibu'-sibu', 2020 ba? Tina 2020 siya. Dumatung laung niya in parkala' ini. In katan yadtu naghapin. Katan lockdown naghapin, katan yadtu naghadji sampay bihaun. 2 tahun na wayruun paghadji sampay bihaun. In hambuuk didtu, amu na maawn didtu in linug, amu in the big one. Bang maabut in linug the big one yadtu, ha? Mapatay in one third sin bilangan sin manusiya', katilingka sin dunya. Na bang natu' kitaun biya' in the big one linug, way. Way, way dimatung pa, way. Sa' kitaa niyu in bunu' biya' ha Middle East. Bunu' pa katilingga sin dunya kun. In bunu' biya' kung biya' bunu' nakauna tu. Amin, di' kaw tantu mabuga'. Minsan kaw hangkahula' di' da kaw abutan niya tu didtu. Sa' maglagut sadja tu, maglagut. Sumung na magtimbak laung ta na bihaun. Sinapang sibi'-sibi'. Biya' wayruun. Lumayu' siya manga 5 mile, 10 mile, paluparan kumuk missile yan. Makajari hambuuk barangay, maansum, mapatay in tau. Na adakala, ha wala' naun in linug, karagdagan in population sin dunya, dayn ha sabab sin duwa parkala' ini. Amin COVID-19 iban sin bunu' ini. Makuha na, no. Di' maja' tu, tumalugay na. Kung sin bunu' bang mu kita' maglalaggu', maglalaggu', maglalaggu'. In tiyap-tiyap bangsa magdapit biyan, laung ta na bang katu' ang kaagaran sila, minsan bukun sila Muslim, aw Christian, ang kung magdapit sila sa biyan. Sawpama biya' sin manga Afghanistan niya, amin Taliban niya, oh. Nadapian na sin Russia iban sin China. Para sa umatu American, sabab in China, bukun marayaw sin American relationship nila. Damikkiyan in Russia. So, mari kita pa pangadjian natu' bihaun. In pangadjian natu' bihaun pasalan tubig. In tubig, pinakaimportante dayn ha katan. Agun in kabuhi' sin manusiya' iban sin katan makhluk. Pa binatang, pa partumbu-tumbuhan, dayn ha tubig in kabuhianan nila. So, di ha ini tumtumun taniyu in Qur'an namayta' siya. In topic natu' amin tubig. Makajari hipagpaygu', makajari hipag-ayil, makajari hipaghugas, hipagpungpung. Ini in subay pangadjian sin biya' katu'taniyu maas. Bang awn dapat sulatun taniyu, tumtumun yadtu. Before ku ini sabbutun in amin tubig, para amin tubig ini, ha sin tubig. Tumtuma niyu in kapanyapan atawa materials usalun hipagsuchi tura ha agama Islam. Hikaisa tubig, hikaduwa lupa', hikatu batu. In hikaupat didtu, kaibanan manga ulama nga dibag. Amin pais sin binatang halal yaun. Hambuuk yadtu materials magamit sin pagsuchi. So, in kamaunguan didtu pagsuchi, labi afdal amuna in tubig. Pangadjian natu' hambuuk-hambuuk. So, in tubig bihaun, bayta' ha lawm sin ayat ha surat. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, Suratul Anfal, ayat 11. وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم. Piyapanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mawn kaniyu tubig dayn ha taas sin langit. In tubig yaun, piyanaug mawn kaniyu, dayn ha sabab niya, masuchi niya kamu. Kagunahan niyu siya. Kagunahan niyu siya. So, pangadjian natu' di ha ini in tubig. Unu ra mayan in tubig makajari siya hipagsuchi. Bayta' ha lawm sin kitab, amin, التنصيف في أدلة متن الغاية والتقريب في الفقه الشافعي. Ha kitab Matnul Ghaya, amin fiqh sin Imam Shafi'i khassa, amin baran niya sadja, way nakalamud dugaing. وتأليف الكتاب الدكتور مصطفى ريب البقاع. In bakas simulat sin kitab ini hi Doktor Mustafa Raibul Baga, siya in author atawa nagta'lif. So, di ha ini nasabbut ha lawm sin kitab ini, المياه التي يجوز بها التطهير سبع مياه. Adapun laung niya in tubig, amin mausal siya hipagsuchi, amuna in pitu tubig ini. Bang awn dapat memorize-un taniyu. Sa' very simple memorize, maluhay siya. Biya' sin mag-memorize kaw A B C D atawa kan abakada yaun. Unu in tubig didtu piyagiyan pitu, hikaisa ma'us sama', amin tubig piyaturun dayn ha taas sin langit. Amuna in tubig ulan. In tubig ulan makajari pagpaygu', makajari pagpupu', makajari paghugas. Amura kuwan laung ta in tubig ulan, bang biya' maguya'-guya' in kuwan niya, unu ba ini? Amin, resistance niya. Resistance niya. Awn waktu yadtu biya' makahinglaw. Amin biya' bukun biyaksa. Sa' bang amin biya' hula' biyaksa na siya. Biya' sin manga tau ha istangka yadtu, wayruun, amu na in pagpaygu', pag-ayil, pag-inum katan dumadlaw. Amuna in tubig ulan. Kaysa yadtu, tumtumun taniyu tubig ulan. Manga anak, manga apu', in tubig ulan makajari usali pagsuchi. Na. Hikaduwa, وماء البحر. Damikkiyan amu in tubig dagat. Tubig dagat. Ha waktu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn nangasubu kaniya, "Ya Rasulullah, bang sawpama laung niya in kami sumakat kami sakatan ha gimpaisan sin dagat. Ubus awn diyara namu' tubig, tiyu'-tiyu'. Bang namu' laung niya hipag-ail in tubig yadtu, uhawun kami, bima'na wayruun na mainum namu'." Na laung sin Nabi, pagsuchi kamu sin tubig dagat. In tubig dagat suchi yan. In mapatay ha lawm sin dagat, minsan sa way na sumbay, suchi siya. Bukun biya' sin di ha ginlupaan, in patay sin binatang di ha ginlupaan, minsan pa sa amin binatang halal, bang wala' mu na sumbay, bang wala' na sumbay, maitung siya tumalummi'. Maitung siya bangkay, di' siya makaun. Minsan pa tuud binatang halal, biya' sin manga sapi', biya' sin manga manuk, atawa kan kambing, unu-unu katan. Maitung. Pagka laung niya in patay ha lawm sin dagat, biya' sin manga ista' yaun, patay ista'. Mapatay siya, wala' siya naunu, sa' miyatay siya baran-baran niya. Laung ta na ha idda malaas na siya, atawa kung manga nalasun niya. Amu in laung niya patay niya yadtu, suchi yadtu. Halal siya yadtu kaunun. Bukun biya' sin ha ginlupaan, mapinig siya. Mapinig. Na amu yadtu in advice sin Nabi. In tanda' didtu, ebidensya, in tubig dagat makajari siya pagsuchi. Amura kuman, laung sin kaibanan biya' majuri-juri biya' na makahabas. Atawa laung niya biya' maasin-asinun kaw, mitum kaw biya'. Asal sa tuud di katu', di' natu' pag-usalun sin tau. Sabab sin mataud tubig di katu'. Ini yadtu, ha emergency, wayruun sa'bu tubig. Damikkiyan in tubig ulan, wayruun kabakan mu tubig biya'. Sa'bu tubig ulan. At least bang kaw nakapangadji', kaingatan mu, in tubig ulan, makajari siya pagsuchi. Damikkiyan in tubig dagat. وماء النهر, damikkiyan in tubig suba' atawa kan sapa'. In suba' ini, in pagbiddaan sin suba' ini iban sin sapa', in suba' awn siya exit niya, awn ad-aran sin tubig. In sapa' awn waktu wayruun ad-aran na sa' tubig mataud. Mataud siya, magmilyun barilis. Mataud yadtu tubig. Bisan sa sawma kimakayung wala' siya imanud, suchi yaun. Sabab mataud siya tubig. Amu in pagbiddaan. وماء البئر. In hikaupat, atawa kan in hikaupat niya, amu in tubig, amu in gumuwa' dayn ha lawm sin lupa'. Bi'r yadtu. Na tubig kuppung. Katu'. Na biya' yaun di katu' bukun na kuppung, biya' manga masuuk mari. Hinangan sa bomba yaun. Manga tubig pusu', laung sin Tagalog. Atawa kan awn makina, pasuran siya tubu, awn kurente, dumasin tubig paguwa'. Ingan niya, pinasal niya, tubig kuppung na. ماء البئر. Sa' mapinda na sadja in kahalan, dayn ha sabab sin amu in technology ha waktu niya mataud na siya. وماء العين. In ma'ul ain, amuna in tubig magsulaput harap pataas. Biya' sin ha jaman sin Nabi Allah Musa yadtu. Ha tatkala nag-request in manga tau niya, in taud sin tribu, may katu' min tribu, amin ummat sin Nabi Allah Musa, miyamagad kaniya waktu yadtu. Amin bakas sila giwat hi Piraun, sa' pinakaig sila pa sipakula'. Sa' kita' niya ta. In taud, may katu', in taud sin kabila, atawa laung ta tribe, 12. Ubus majority yadtu katan, majority. Kabayaan nila yadtu, di' sila magsaw tubig. In Yakan, Yakan sadja. In Tausug, kami ka Tausug, sa' Maranao, bini, bini. Di' maglamud. Na, pagka yadtu nag-request, laung sin Tuhan Nabi Allah Musa, in tungkud mu yan taga miracle yan. Awn mu tiya. Lubak kamu pa batu. Paglubak madtu pa batu, فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا. Awn gimuwa', dayn ha batu yadtu, 12 pansul tubig. Unu sa tubig magsulaput siya, fountain niya. Na sa' magbatu kay pakaniya-pakaniya manga majority yadtu. Kita' di' na maglamud tribe. Ini yadtu tubig ain. Biya' katu', di' katu' biya' manga fountain. Na di' katu' in manga daira ini. Amu in tubig bahasa laung sin Tagalog, kaya laung sin Malayu, biya' biyasa yaun. Mahinang biya' yadtu, kaya sa sin biya' makina yadtu, dumakan niya. Di ba? Biya' sin manga Jeddah yadtu, kabakan. In pinakamataas tubig fountain ha Jeddah. Sa' bukun siya tubig, dagat siya. Sumulaput madtu pataas yaun. Biya' manga taas, manga building, manga kayman kapitan pangkat yaun. Kabutan niya pataas. Ini yadtu bukun siya tubig. Biya' katu' kada sa dagat siya, sa' miyaki na siya. Sa' sumulaput siya pataas. Bang kamu makakita' tubig biya' amin magsulaput yaun. Laung niya fountain. Ini yadtu tubig yadtu, biya' katu', hati niya makajari siya hipanutsi. Ayaw kamu magduwa-ruwa, way. Magbidda' sa in kiyapangadjian niyu, way. Bang kaw wala' nakapangadji' awn tubig sumulaput, unu ba ini? Makajari pamaygu' atawa di'? Makajari pag-ayil atawa di'? Di' mainu-inu kaw. Sa' bang bakas siya nakapangadji' fiqh, kaingatan niya, kiyapangadjian ku ha fiqh Shafi'i, amin tubig ain, amin tubig magsulaput pataas yan. Na, ini yadtu sutsi siya, makajari siya hipanutsi. Ini kalima, ikaunum, وماء الثلج, amuna in tubig ice. Na in tubig ice ini duwang kajinis. Awn yan ice amin lugya' tuud, siya timu' dayn ha taas sin langit. Biya' sin manga hawla, sa' tuud mag-snow yaun. Makajari yadtu tunawun mu biya' yan, ubus makajari mu hipamaygu'. Makajari siya pag-ayil, makajari pamaupu', makajari siya hipaghugas. Sampay pagdakdak makajari siya. Na damikkiyan in tubig ice, amu in biya' di katu' ini hinang sa sin makina. Makajari yadtu. Di' bukun siya tahana-hana tuud laung ta amu in tubig tuud biya' laung ta sin manga hawla biya' manga mahaggut yan. Sabab yadtu ice, sabab labay siya makina liyutu'. Makajari yadtu pagsuchi. Amura kunu' problema didtu, ha? Bang isab waktu winter, biya' mahaggut in lubus didtu kaw Baguio yadtu. Namaygu' kaw sin waktu subi, pamaygu' mu tubig ice pa. Na, amu in pagbiddaan na sin jalung na mahaggut. Pagod in favorite sin COVID, mahaggut kunu'. Ini kapitu tubig suchi, makajari panutsi, amuna in tubig ma'ul bard. Kalu-kalu awn dayn kaniyu wala' pa bukun biyaksa diya ini. In ma'ul bard amu in tubig alu'. In alu' dayn ha taas sin langit, sa' wala' mu kita', manga nagbahulu sin biya' bibungan sin bay mu nag-ulan. Sa' pag mainat pagguwa' mu biya', awn didtu tubig biya' sa' manga unundam mu biyutang. Awn manga tolda biya', unu sa' tu, biya' manga pagtawun manga agal-agal yaun. Biya' tabi makatu in kabutangan niya tu, biya' malumupak in agi. Pag mainat kan, awn tubig niya. Sa' way isab nag-ulan. In tubig yadtu tubig alu'. Bang biya' manga ha gimba, nang kabutang siya biya' manga daun hupi' yaun, awn sa tu biya' minikit. Ha daun saing atawa ha daun biya' padsang yaun, awn sa biya' dakula' yan. Awn tu didtu bakas kakita' mu tubig, sa' way isab mu nag-ulan. Na in tubig yadtu, tubig alu', ma'ul bard, laung sin Arab. In yadtu makajari pamaygu'. Pamaygu' karna' hipag-angkat hadas akbar. Makajari ayil, makajari pagpupu'. Damikkiyan makajari sin inumun. Sa' bukun sadja kita biyaksa. Sa' at least bang kiyapangadjian mu, bang sawpama wayruun katan hambuuk dayn awn, lumukas mu kiyapangadjian ha kitab fikih, makajari hati, in tubig ice, hipagsuchi. In tubig alu', hipagsuchi. Kajari siya. Na amu yadtu in pangadjian makawa' natu' dayn ini. In pitu tubig makajari siya hipagsuchi, ikaisa tubig ulan, ikaduwa tubig dagat, ikatū tubig sapa' atawa kan suba'. In ikaupat, tubig amu in gimuwa' dayn ha lawm sin lupa', tubig beer, ikatū tubig kukku'. Amu na in kabiyaksahan ta ini. Tubig tuud laung niya. Sa' tu katu' na tubig tuud. Ambi katu' in tubig ulan, bukun siya tuud-tuud. In tubig manga laung ta dagat, bukun siya tuud-tuud. Laung niya tubig tuud. Amu in bahasa ta na tu, especially Samar. Ambi katu' amu in normal tubig siya. Damikkiyan amu in tubig ain, amu in biya' buwal-buwal, taga mata siya, magsulaput siya. Dayn ha lupa' da tuud siya, dayn ha batu, in asal niya gumuwa'. Damikkiyan in tubig ice, damikkiyan in tubig alu'. In yadtu, amu yadtu in manga tubig makajari siya suchi, ubus makajari siya usalun hipagsuchi. Na awn yan tubig dugaing dayn didtu. Unu ra man, ngānan natu' kunu' in tubig dugaing dayn duun. Tubig mata. Tubig yadtu, sa' di' makajari yadtu. Tubig butung atawa tubig lahing. Malisin yaun. Tubig bagun. Awn sa in bangun dakula', manga tuturun mu, awn sa tubig gumuwa', biya' sumulak. Damikkiyan saing, puunan saingan, awn tubig niya. Unu pa? Ngani niyu kunu'? Watermelon, tumatan nila, oh. Na, taliya kunu' in pagkain mu watermelon. Oh, oh. Na yadtu duwa isab yadtu, amu in biya' laung ta amu in tagal amu duwa isab yadtu parkala' duwa. In yadtu tubig sadja. Tubig. Na, in yadtu laung mu katan yadtu, bukun di' siya makajari panuchi. Sumagawa', amu laung mu in kiyapangadjian in manga kitab fiqh, pitu ra tubig in makajari hipanuchi. Amu na in pitu yadtu, tubig ulan, tubig dagat, tubig suba' atawa sapa', tubig laung ta amu in pukpung, biya' sin manga Bombay, biya' sin manga mata niya. Tubig awn mata niya, tinambiya' fountain, sumulaput siya pataas. Damikkiyan tubig, tubig ice iban sin tubig alu. So, makawa' na tuud tumaluhay yadtu, makawa'. Bang awn dapat in biya' katu', ina' iban sin ama', sulatun niya, awn padduman ta asal. Mari kita pa hikaduwa topic taniyu ha dum ini. Amuna in jinisan sin tubig. Jinisan sin tubig. In yadtu, bang biya' katu', amu in manga tubig. Sa' awn yadtu klase-klase niya awn. Mabahagi' siya yadtu mag-upat atawa mabahagi' siya maglima. Klase niya, klase niya. Oo. In yadtu muna in tubig. Tubig. Bang kaya biya' jinisan sin tubig. Sa' maparrak yadtu siya. Awn biya' ngan-ngan niya. Kita' mu, ha? ثم المياه على أربعة أقسام. Mahuli laung niya in manga tubig yadtu, mabahagi' siya mag-upat. Atawa kan mabahagi' siya maglima. In upat yadtu, bang biya' gutaun in amu in umbul tu, mahinang siya tu lima. Umbul tu iban sin umbul upat mahinang siya. Bang sawpama shortun mu, amu in duwa yadtu mahinang siya hambuuk na number. Na, amu in pangadjian natu' bihaun. Pagka laung niya in tubig nabahagi' siya nag-upat, unu na man in bahagian niya ngan niya? Ay, kaisa. Ini kaisa didtu, طاهر مطهر غير مكروه وهو الماء المطلق. Tubig suchi, ubus makajari siya hipanuchi. Bukun siya makruh hipanuchi. Awn yan makajari hipanuchi sa' makruh sin hukuman niya. Pagka ini, tubig suchi, hikapanuchi, غير مكروه. Bukun siya makruh hipanuchi. Amuna in pagngānan maun mutlak. In hati sin mutlak yan, biya' katu', amuna in tubig samata-mata. Biya' katu', amu in original niya. Na unu in tubig didtu samata-mata, amuna in pitu yadtu. Tubig ulan, tubig dagat, tubig sapa' atawa suba', tubig kupung, tubig bual-bual, atawa fountain yaun. Damikkiyan tubig ice iban sin tubig alu. Amu yadtu in pagngānan tubig mutlak. Amu biya' katu' amu in tubig samata-mata, amu in aktuwal tubig. Yadtu. Awa' niyu. In hambuuk bahagi', bahagian sin tubig. Tubig suchi, makajari siya hipanuchi, bukun siya makruh hipanuchi, amuna in tubig mutlak. In tubig mutlak laung mu amuna in pitu yaun. Nangana mu na mu kambu. Kaisa bahagi'. Hikaduwa bahagian, وطاهر مطهر مكروه وهو الماء المشمس. Tubig suchi, makajari siya hipanuchi, sa' makruh in hukuman niya. In nakauna tu, tubig suchi, makajari hipanuchi, bukun siya makruh hipanuchi. Pagka ini, tubig suchi, makajari hipanuchi, makruh siya usalun hipanuchi. Makruh. Na in hati sin makruh, ampa niyu kamaanahan, in makruhun kahuhukawan. Kahuhukawan. In makruh. Sa' bukun na tuud laung ta na biya' haram. Bukun. Makruh sadja. In makruh opposite sin sunnat. Kitaa niyu, ha, ikaganap niyu tuud sadja. Biya' ini hadis pangadjian. In sunnat, bang mu mahinang awn pahala' niya. Bang di' mu mahinang, wayruun dusa mu. In makruh, bang mu mahinang, awn dusa didtu. Sa' minor dusa, bukun dakula' tuud dusa. Bang di' mu siya mahinang, awn pahala' mu. Kabaliktaran sin sunnat. In sunnat bang mahinang awn pahala'. In makruh bang mahinang awn kangīan. Ha? In sunnat bang di' mu mahinang wayruun dusa mu. In makruh bang di' mu siya hinangun awn pahala' mu. Ugat siya in makruh. Amu yadtu in lawan sin sunnat atawa Unu ba ini ngan niya? Kaya kabaliktaran laung sin Tagalog. Opposite. Ha? Tawag sa English. Ha. Hati niya in number 2 tubig, tubig suchi, makajari siya hipanuchi, sa' makruh siya. Makruh. Na unu di' in tubig suchi, makajari hipanuchi, ubus makruh siya in hukuman niya. Sa' ayaw kaw miyan makruh mangi', ayaw. Oh, biya' na kalimangu yaun. In kalimangu in hukuman niya makruh. Mabuhi' siya ha dagat, mabuhi' siya ha tubig. Sa' bukun na tuud haram. Makaun siya. Oh, siya. Na unu di' in tubig pagngānan number 2, atawa ka number 2. Tubig suchi, makajari hipanuchi, sa' makruh siya hipanuchi. Unu di' tuud? Ma'ul musammas. Amu in tubig kiyapasuan. Biya' ini hantang sin pagpasu' didtu. Sawpama awn luluunan mu siya kiyapasuan sin suga. Dayn ha sabab sin lugay niya, miyasu' siya. Atawa kan biya' awn sasakatan mu, duun na ka ha dagat atawa ginlupaan, liyuun mu in tubig mu ha lawm sin bidru, ubus masuuk siya pa makina. Sabab sin pasu' sin makina, tiban sin lugay na dumagan, maapektu in tubig, tumasu' siya. Na awn yan tubig duun, lugya' bakas piyasu'. Piyasu'. Na in tubig mapasu' siya, Suchi yaun. Makajari hipanuchi, sa' makruh siya hipanuchi. Walaupun inumun makruh, bukun na tuud marayaw. Sabab laung in Nabi di' siya mag-inum, amu in tubig nakalandu' in pasu' niya. Awn sa tuud, bang mu yadtu inumun, huyupun mu makahangpu' pa biya'. Na. Hati bang siya biya' laung ta biya' mangamin, biya' mamiyadlaw yan. Yadtu makajari na biya' kaya, sa' biya' mapasu' tuud siya. Bukun marayaw yadtu, bukun. Biya' makangi' in lawm sin baran ta. Na lawm ta. Ay, yadtu makruh siya. Sumagawa', bang ha waktu hula', biya' amin hula' mahagpay. Biya' sin manga bagyu yaun, di ba? Naka-check-in kaw didtu pagkasubu. Labi marayaw biya' mapasu'-pasu' siya. Sa' bukun mapasu' tuud. Ampa kaw biya' di' haggutun niya yaun. Damikkiyan in pamaygu'. Pamaygu' siya. Tuman niyu, ha? In tubig suchi makajari hipanuchi, bukun makruh siya hipanuchi, amuna in pitu tubig yadtu. In ma'ul mutlaq. Tubig suchi makajari hipanuchi, makruh siya hipanuchi, amuna in tubig bakas kiyapasuan. Number 2. وطاهر غير مطهر وهو الماء المستعمل والمتغير بما خالطه من الطاهرات. In number 2 ini makajari parrakun mu siya duwa number. Makajari in duwa yaun hambuuk na number. Na kanatu biya' sin agi ku kaniyu. Laung niya in tubig mabahagi' siya pa upat kabahagi'. Makajari siya pa limang kabahagi'. So, pangadjian natu' dayn hisiyu in tubig ini. وطاهر غير مطهر, tubig suchi, sa' bukun siya, di' siya makajari panuchi. Ana? In number 1, tubig suchi, makajari hipanuchi, bukun makruh siya hipanuchi. Number 2, tubig suchi, makajari hipanuchi, sa' makruh siya hipanuchi. In number 3, tubig suchi, di' siya makajari hipanuchi. Sa' suchi siya. Na, duwa bahagi' ini. Hangkan laung ku in number 3, mahinang siya number 4 iban number 5, atawa number 3 sadja. Sa' subay dayaw in paglilay, pagkahatihan. In tubig suchi bukun siya, in tubig suchi di' siya makajari panuchi, وهو الماء المستعمل. Amuna in tubig bakas na nausal. Used water. Bakas na napakay. Biya' diin, namaygu' kaw siyaud mu. In tubig yadtu, malisin siya, sa' bakas na siya nausal. Nag-ayil kaw, siyaud mu. Damikkiyan in tubig yadtu, malisin sa' bakas na. Nausa. Na maupu' kaw siyud mu. Siyud mu. Way isab magsabi pa maupu' na way. Way isab karuwa ta biya' tu, no. Dahil pusat na isab biya' tu, ha? Ay, mamaupu' kaw, sa' tu sahurun mu siya. Na way isab biya' tu, biya' tu. Ipagbusug jambangan, no? Na. Puas na didtu unu pa, amu in tubig bakas pagdakdakan. Di ba? Na-use na tu, di' tu makajari pamaygu' mu hadas, di' makajari pag-ayil mu, di' makajari pagpupuk mu, di'. Misan biyutangan downy. Misan biyutangan downy iban sabun biya' yan. Oo. Bang biya' kita uminit tu, okay tu, sabab lumisin na siya. Sa' pasal bakas na siya na usal. Hati niya, sawpama mu ini, pamaupu' mu tagna', sa' bunglawun mu siya sin tubig biya' normal yan. Pag-ubus. Sawpama biya' makulang ba kaw tubig. Tingnan. Amu in pagngānan ma'ul musta'mal. In ma'ul musta'mal, amu in tubig bakas na nausal, suchi siya. Sa' di' makajari hipag-suchi. Oh, ini kaduwa didtu bilangan niya. Laung ta na in hambuuk number duwa, balit duwa siya. Awn pagbiddaan niya. Ini kaduwa didtu, والماء المتغير بما خالطه من الطاهرات. Amu in tubig napinda siya. Sa' in nakalamud kaniya, bukun malummi'. In nakalamud kaniya malisin. Nahinang siya tea, nahinang coffee, nahinang juice. Unu-unu tu katantan. Kiyalamuran siya sin suchi, sa' napinda siya. Na di' yadtu makajari pagpaygu' iban hipag-ayil. Sawpama biya' manga pineapple juice, kumawa' kaw kabalde, hipamaygu' mu. Hipamaupu' mu, hipag-ayil mu, di' yadtu makajari. In yadtu tubig suchi, ubus napinda siya, in nakalamud kaniya, suchi. Minsan siya suchi, di' siya makajari usalun hipagsuchi. Karna' laung niya, طاهر غير مطهر. Tubig suchi, sa' di' siya makajari hipanuchi. So, duwa bahagi' siya. Amu in tubig bakas na nausal, iban sin tubig napinda in color, in nanam, in nakalamud kaniya suchi. Nakalamud. Kawa' niyu. Amu in umbul upat, umbul tu, atawa kalu ta umbul tu, umbul upat, makajari biya' tu number mu, bahagiun mu. In umbul upat na ini unu, وماء نجس. Amu in tubig kiyanajisan. Tubig kiyabutangan siya najis. Alam pitsil. Alam didtu biya' tahi' na biya' yan nakasul. Makuting, malangug, ganun tau ini. Yadtu tubig siya, siya kiyabutangan siya najis. Na, in tubig kiyabutangan najis, tumtuman niyu duwa parkala' ini. Mata pasungun ta matinilayan niya. Ha? Tubig mataud iban sin tubig tiyu'-tiyu'. In tubig mataud, umabut siya duwa kulla. In duwa kulla, duwa barilis. Bang aku inalupa, in hangka barilis niya 12 bidon na. Ha, tau ka. Laung ta balik 24 bidon. Bang awn tubig 24 bidon, in yadtu tubig mataud siya. Na sampay lumabi na siya biya' yan. Sampay mahinang siya biya' sapa' yaun. Sa' wala', wayruun exit niya, sumagawa', mataud. Oo. In tubig laung niya دون قلتين. Amu in tiyu', maitung siya tiyu'-tiyu'. Amu in wala' siya imabut duwa kulla. 1 bidon, 10 bidon, 15 bidon, 20 bidon, 21, 22 bidon. In yadtu, wala' siya imabut duwa kulla. In duwa kulla subay 24 bidon. Na bang kaw makakita' tubig biya' yadtu, ampa kiyabutangan tabi' akan tahi'. Sa' tu, biya' manga tawlat, biya' manga amin ongkol yan laung niya, biya' jablutan da kuwan, biya' timpu mampallam. At lima lantup didtu laung niya tu. Na in yadtu, di' na kaw magsaksak. Pagka siya imabut wala' duwa kulla, in tubig yadtu, kiyanajisan na siya. Di' siya makajari hipag-ayil, hipagpaygu', hipagdakdak di'. Pagka najis na tu siya, kiyanajisan. Sa' bang siya imabut duwa kulla, check-un pa isab. Sawpama duwa kulla siya. Awn didtu tabiya' yaun biya' patay, ambaw, ha lawm niya. Halu' na. Bang sabab sin amin patay yadtu, napinda in color niya. Asal-asal tubig mahinang sa biya'-biya' ini na yaun. In yadtu minsan siya duwa kulla, duwa baril. In yadtu kiyalummian na siya. Sabab in bima'na didtu tubig yadtu, awn sa biya', bukun ba sa biya' ini imat'ad diya, unu min napupundo. Kitaun didtu in two, check-un. Minsan siya imabut duwa kulla, check-un mu in two, bang wala' dayn duun kaniya. Ikaduwa, color, warna. Napinda in warna. Ubus napinda in nanam niya. Asal sa nanam tubig, biya' nanam na biya' duwa in yaun. Atawa kan laung ta napinda in bahu'. Asal-asal bukun mabahu', mabahu' na. Minsan siya imabut duwa kulla, bang kiyabutangan najis. Ubus na-attack siya sin amu in two ini, atawa hambuuk dayn ha two ini. Di' na siya kangānan tubig suchi. Pagka laung ta amu in tubig, wala' imabut duwa kulla, ampa awn najis, di' na kaw mag-check. Automatic mung timalummi' na in tubig yaun. Na, minsan sawpama tubig tiyu'-tiyu', sa' imaadad siya, imaadad. Awn duun nakabutang patay kuting, atawa ambaw. Malisin yadtu. Sabab in tubig yadtu wala' kimayung, imaadad siya. Minsan tiyu'-tiyu', sa' tubig biya' dandan yaun. Minsan tubig biya' suba'-suba'. Sibi'-sibi'. Awn tubig didtu biya' imaadad, gimuwa'. Minsan timaadad siya mari pa babaan. Na pag-ubus awn didtu biya' nakatampan kuwan. Unu ba ini? Patay. Amu in maitung siya najis. Ini yadtu minsan in pagkailmu, di' yadtu malummi' di'. Sabab in tubig yadtu wala' kimayung, imaadad siya. In nasabbut didtu, amu in tubig kimakayung. Bang wala' siya imabut duwa baril, 204 bedon. Ampa kiyabutangan najis, in tubig yadtu, malummi' na siya, bukun na marayaw. Bang sawpama in tubig yadtu kimayung, sa' imabut siya 204 bedon, duwa baril. Check-un mu in two yadtu. Bang wala' napinda in color niya, bang wala' napinda in nanam niya, bang wala' napinda in bahu' niya. Bang sawpama wayruun da, minsan pa yadtu lima lantup, amu in ungkul biya' laggu' unu yaun. Wayruun da yadtu. Kumawa' kaw biya' pamaygu' mu. Ay, isab kaw amu in lima lantup yadtu. Ilun mu pa parte. Ayaw. Na yadtu hambuuk dayn ha manga pangadjian, mura-murahan, amu ini katukbal namu', ini in parkala' ilmu fiqh. Fiqh Shafi'i, in nagsulat sin kitab ini, hi Doktor Mustafa Ribul Baga. Siyulat niya. Ngan sin kitab At-Tajsibu bi Adillati Matnul Ghaya wat Taqrib. Ini ini khassa atawa tartantu in kitab ini kan Imam Shafi'i sadja. Mura-murahan, insya Allah sugpatan natu' in ilmu fiqh simana balik yan, dari sin dum ini. Inut-inut, supaya kaingatan natu' in sara' kapangadjian. Kabalikan ku, in biya' katu' Muslim mag-ibadat, subay kaingatan natu' in sara' marara'. Amu in iyusal taniyu dum adlaw biya' sin pag-ibadat natu'. Mura-murahan salam duwaa kaniyu katan, katan amu in jimurungug ha tiranan ini, iban ayaw niyu kalupahi magkuan kamu, mag-like kamu, iban sin mag-subscribe kamu, insya Allah. Supaya in pangadjian natu' lumuag siya pa kaibanan. Ubus in kamu, makalamud kamu pasampay sin agama Islam, makatan ummat Islam. Mura-murahan, wa ba'd, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.